le toe oa ia I sam fai ngā o tātou pa moe. Tau ano usa ua I le wā, loutou pa ia whale anganu, tutuila ma manua, tai nane foi o le tāpua inga atumua, usi le whaafonga. lau fai ngā malo tuila ma manua ia tai nane foi o Samoa au te loa le e tu mua le atua I lo tau whina ngana usi le whaafonga.
Lai sifo.
Sili mua tātou la iti al whai wheau. O ino whai oi. O le tali, o le atua. Ai se ala tātou te le whaafutai ai le atua. Whaafutai le atua. Usil whaafong. SATITOA. Your
Nai sa fiafinga mo laua fionga le kovana. Samoa. Se whamari mau. Nau saura kau sanga lea. E asi mariko wanga. Ai te ua kwa whalawa mai. Ia ala. Kua wakura kala wanga singa sir ko wanga. Me ala wa usawai. Se ilomi a aor ko wanga. Sole. Wai ele mafau-fau. Ai longa e kei loa. Ora ko vanga. Ora kuia kuanga whangofo-ngofo. Ai ai sau mafau-fau pele ai. Sole. Alu fafu. Alu asamal mala. Amat. Atfus. Ele fifi e sale a mua.
whapailele o ele tuiana. Oe moli maulava le nei manava. Oa ulava o le to alafa o utama. O yung kovan. Pabanga o ito ako yung sawa silangan. Ayaw siya musuin na yung ulit tau. Una tili wa ala langa mai ma. Sa o no fa failele o ele tuianga. Ole upu moni ma le famau. O ito ala o le to ala fa autam. Na u fa lungo i le tala. I le tau lia o le fala. Ma le a polisia i tofa. Pangaro to fa memele. Ma lo to fa nanau. Ua ina la vai te roto fiesa. O ita la vo sina le whanani. Na utu pai e te whala. Ta le wha. Wai le lilo e te le lana. Na uta wasa mai i tai papa. Pita yana. Wata ia i tai ngal. O le ala lea. No mapuane ai. I le tupua ma le la ai. Le la lovi ma le laulala. Tai nane foi o mata utu na ai. Talo mata wa man. Lawa fionga i le Tuiātaga tong yola. Alo ane ia i o whiwa mana ia. O mamana. Ma ia manu ia lau no whai. Ile tala yo
Tosa mai le patipati le matangofia le fafiafianga. Ia le fianga ia pakasoa ia. Ia fafianga mako le fianga SATITOA. Tama itai mali mai le matamatangi. Ele umisa matou pese. Anei te ua ngalo ia matou. Langa tau ile alofa ile alofa. Le nganga fia me le nganga faafetai o nei nu o SATITOA Aleipata. Ua maua le nei a vanoa matango fie mauteo mai ai. Eva mai tuila. Ua lewa no tamana o nao whaalupe o ele nau mati. Le ase aso le ase taini. Le avalau mai ai matou. Ai faafetai o le ua. Alau ni yesu. Usi sisila ma le faafonga.
mai se patipati, ma tamo kia koi nei vai o vai fianga. Ale pio ama SATITOA. Malo tapenga. Mai tau o le seta, mai aso le nei. Mai tau o le toi tū manu malo lo tātou ali. Ai le tūnga mau. Ai ei poi le langona o Aleipata. A mea ai poi le nei mai aso. Mai seo le nei aso wha manatu o lo tātou. Malo tuila ma manu. Tātou te mana tua o mai a nganga. O tamā, o tina, uso, tua whawhine, ma whanau. O i lātou ua whailangi tūre ngāsi. E ala i le tautua. E ala i le fita. Tātou mantua i lau tau tāna. Tātou manatu. Ia maua so lātou no whanga i le ola e whāma mau. Sila. people of Samoa. We from SATITOA wish to offer our condolences to all those who have lost their sons, daughters, husbands, wives or friends in the public services for the United States of America. Your sacrifice have helped make the world become a safer place. There is no higher sacrifice that can be made, and for that, we are all deeply saddened. There is nothing anyone can do
to erase the pain you feel for your loved ones. However, we must all take solace in the fact that they are all in heaven. So, we would like to offer our deepest condolences for those who have sacrificed. May God bless you all and your loved ones. Thank you. Thank you.
Yerusalema yang ngalo no ni matamta tutuila mamanua a fai ngalo no ni matamta angango ila tone ai awone ngalo yo to fina ngalo mo tatu wanganga o la tu wanganga soifua mai manuia au mai la ia tata patipati fa patai ma naia le ata foi wa alo ia io le fianga Tuiātaga Samoa. Manuia leo fio foi tatu patas. Na sautu muri Aleipata. Manuia tatu fu. nei voi tenere le papie fiamme malo capello
po le Taualuga le fia anga o SATITOA.